Hard Times Radio tikuti moni kwa nonse nditu lelo lachitatu pa 28 January 2026 tabwelanso ndi programu inanso ya kulinji, ndipo programu ya kulinji lachitatu ndiyomaliza sabata lino, ndipo lero sindili ndekha, ndili ndi Wanda Msisya. Wanda, wadzuka bwanji? Ndazuka, kainu mazuka bwanji achimwene? Ndazukanso bwino. Zikomo. Road Traffic Directorate mothandizana ndi Malawi Police Service ali pakalikiliki ogwira njinga za moto zosalembesedwa kuboma komanso njinga zopanda misonkho, ndipo lero tikhala ndi Alex Zimba amene ali Senior Superintendent komanso iwo anda Deputy Director a Road Traffic ku area 30 mzinda wa Lilongwe, komanso Christopher Kuyeli iwo anda Director Road Traffic Director Road Traffic Directorate. Ofuna kusama abene botomati Directorate. Enagamati Directorate of Road Traffic and Safety Services. Chabwino. DRTSS. Ndiye nakumva kugamba panjapo kuti nzama big lero. Ni ma director okaoka Alex Zimba kuchoka Malawi Police Service ku area 30 komanso Christopher Kuyeli amene wakuchokera ku bungwe la Road Traffic Directorate. Ndiye amene watikale nawo osaiwalanso atulankhani athu amene tili nawo amene achezenda Malawi pa nkhani imeneyi. Tisaichepese nkhani yakabaza chifukwa alipo ena manena kuti yayi koma nkhani tizikambaza ndale zokhazokha, kufunikira kwa nkhani ya imeneyi yakabaza komanso njinga zimene zopanda misonkho komanso zopanda misonkho komanso zosalembesedwa kuboma, kufunikira kwa nkotani Wanda? Ndimati muna ndingonjezerapo ayana kuti mu operation imene joint operation sikuti angogwira njinga zokha, agwira songa khale galimoto. So ngati pali galimoto imene sili registered ndekuti galimoto imene ilibe nambala. Ngati galimoto imene isali unlicensed ndekuti mwina ilibe achina insurance aja, ndekuti even woyendesayo alibe zomulola kuyendesa, nchimozimoziso ndi njingaso. Registered ndekuti njinga zimayenera kuti zikhala kuti zili ndi registration. Unlicensed ndekuti woyendesayo alibe even license. So malamulo oyenda pa msewu amanena kuti tikamayendesa zipangizo zimene zizi zimayenera kuti zizikhala kuti they are registered komanso woyendesayo are licensed. Now pamakhala mbali ziwiri. Pali mbali ina imene anthu amangochikonza kuti ifeyo makamwina anzathu anjingawa adapempha nthawi inaje kuti yayi kupanga register zokhala zodula chani nde mutigawireko nthawi, ndipo agawira nthawiyo nthawi jadangokhala yopanda malire, ndi mangopezeka kuti njinga yopanda registration woyendesayo alibe license. Ndi zimene takhati kuziona zikuchitika m'misewu mwathu mubayana kuti takhati kuluza miyoyo ya anthu ndithu chifukwa chokuti kayendedwe kake ndiyoti munthu yondosadziwa kuti pa msewu paja fa pa msewu pamakhala ndi malamulo. Sungangoliza chinthu chako kuyamba kuchiyendesa pamene paja usakuziwa kuti timapanga bwanji tikafuna kukhota timatani. So pakhala pali chisawawa kwambiri pa msewu pa. Komanso ena amene amakhala asakufuna kuchita register galimoto zawo amazimva kuti oni mabige. Ineyo galimoto yanga sindingaike nambala chifukwa chokuti mwina anthu ena akakundisakasaka kapena anthu asamadziwe kuti ndine ndani. So I think itakhala tikulekerera zimene zizi, ndipo sakhalisa pa didaona ndithu chikalata chikunena kuti pasakhale galimoto yomwe ikuyenda pa msewu yopanda nambala, pasapezeke njinga ikuyenda pa msewu popanda nambala. Ino apolisi ino amene makhuzidwa ndi nkhani zimenezi onetsetsani ndithu kuti malamulo apa msewu akulemekezedwa ndi wina aliyense, pasakhale anyone who is above the law. So maybe anzathu andale wanthawi zambiri ndi amene galimoto zawo sakonda kuyika nambala. Nde timva
kuti akamagwira agwira zimenezo zomwe chifukwa palibe amene ali pamwamba pa lamulo. So ndimafuna ndipereke background imene iwayana komanso kuonjezerapo kuti mukudziwa chifukwa cha chisawawa chimene chimaka awa anjingawa miyoyo ya anthu ochuluka amene takhala tikutaya kuphatikizapo iwo oyendesawo muzipatala mukukaona statistics yake ndizomvetsa chisoni achunga kunguti nkhani imene sitimayikamba. You remember one day nkanena kuti pakachitika ngozi mwina ya minibus ndikutaya miyoyo folo imakhala nkhani yayikulu kwambiri koma titati ziphatikiza amene akumwalira ndi ngozi za njinga on daily basis you'd see kuti is scary titokhala ndi mantha anthu tonse komano somehow zimakhala pe chimodzi mwa gwero limene lili ndi anthu oti sakudziwa chimene akupanga njino tikuyenera kukhazikitsa dongosolo tundiyambe choncho ayi mwayifotokoza bwino ndithu ndipo nkhani amalawi njofunikira kwambiri chifukwa nthawi zina ndimaona ngati kuti anthu timangofuna kuti tizikamba zina mwina za ndale ndi zina zoterozo koma timayiwala kuti alipo bena amene ataya abale awo chifukwa cha kusasamala kwa anthu apa nsewu monga watinena Wanda kuti alipo ena amene sadziwa kayendesedwe ka njinga ya moto ndipo sayenera atominzi kuti akhale pa msewu ndi njinga koma timawalola nthawi zina pazifukanso za ndale kumene ndiye timayiwala kuti kuseri kwakeku kuli mavuto onena kuti atha kukhuza tonsefe mankhwala amene kuti ife tikusowawa amapezeka zonena kuti mwina ndalama zake zinagwiritsa ntchito kupanga ntchito zina za anthu amene anachita ngozi ya pa msewu molomoti mankhwala anthu akagwira ntchito zina zofunikira za boma komanso kuchipatala. Ndiye nkhani tisayichepese tili ndatola nkhani athu Daniel Zimba, Betha Banda komanso Nelson Gonjani onsewa tikhale nawo mpulogalamu iyi koma posachita pompa tikhala ndithu ndi akuluakulu jananena a Christopher Kuyeli komanso a Alex Zimba koma mwina ndisana walowese akuluakulu awiriwa mwina tingokambanso nkhani yokhuzana ndi pang'ono kuti apolisi ndawa anzathu a Road Traffic Directorate akuchita mbali yawo koma do you really see kunena kuti anthufe timangodandaula ngozi ikachitika koma pali willpower onena kuti anthufe timafunadi kuti zinthu zitizikonze fuka imakhala ngati timasiyirana nkhani ya kabazai timasiyirana kuopsa muona kuti apa ena amene amatenga njinga zangu kuma apasanya mato saza kuyendesa ndi anthu sozindikira mabwana ena ngakhale ku polisi kumene ali mu business imene mwaona ena ndithu onena kuti salabada nkhani zimenezi ndi umadabwa mwinaso kuwalola ana awo amene akuzazonena kuti they're not supposed to be on the road walola kuti akhale ndi you wonder kuti kodi ifeyo ngati anthu are we equally interested kuti tisolve vuto limene kapena chimachitika nchani kwenikweni? I don't understand. Sometimes amene akupanga business zimezi iwo amangoyang'ana kupanga ndalama mafunso lake ndilo kuti at what cost mungamapange ndalama zokuti mufuna kunthu ena akuzokavulala mpaka olokutaya miyoyo yawo chifukwa choti mufuna pange ndalama so mene mwanenera wayana pamsewu sumaliza chinthu kuyamba kuchiyendesa pamsewu popanda madongosolo pakwena kukhala madongosolo onse amene kuyenera njingayo ikuyenera kukhala ndi madongosolo ake oyendetsayo akuyenera kukhala ndi madongosolo ake upeza kuti even kuvala zipewa zija kumachita kukakamiza even now kuliso mbali ya anthu okwerafe sometimes you tend to wonder kuti anthu ena maona ngati ndi amphaka pati ati makhulupirira kuti amphaka ali ndi miyoyo 9 they have 9 lives kuona amene akukuyendesera wanjinga uja iwe sulabada mwene wake kuti uyakhoza ndipweteka uyu fyufyu upeza 1 minute kuyang'ana pa window sukuona munthu kenaka uyu iwe uli pambuyo paja wakwira chonchi akukupanga zimezi jazi iwe songamuze kuti iya yimisa chinthu chimene chichi nditsikepo undipha so even ifeyo okwerafe tikuyenera kuti we should demand ngati tikukwera njinga tiauze ndipase chipewa ngati palibe chipewa sitikwera muganiza kuti ma passengers atamapanga demand kuti afuna azivula chipewa ndikugwirizana kuti sazikwera ngati sapasidwa chipewa anjingawo sapeza zipewa because sapanga business akauza mabwana awo kuti anthu akana tikukwera opanda zipewa but ifeyo so eni akefeso timakhala ngati we are invisible like we have 9 lives so namona wina dzulo ali pa njinga yakabaza ali kumbuyoku ndiye ali pa foni ukuwogera kaya chani tandaza kuti alibe balance na kuti atangoti wamenya hampo woyendesa uja basi uyu akugwa andi amuonika kuti kaya mayamkhula ndi mahopo kaya pa foni ipo makuoneka kuti akusangalala sisi kumula sakulabadaso zona leli pa nsewu ndipo anthu amatha kufa pa njingapo
pompano as I was coming to this program masiya mwana paka school pena pake kungochoka paka school pamene popo apa tinali panzuu kwa ifa kalepa apa ndota municipal school pamene pachize pa South End waja apa uyeka amapanga ma zigzag pamene paja waterereka yeka kufuna ukalowa kusikwa galimoto ndikuima palibe wamulabada ajunga alisamangu mulambalala. You see anthu afika pomafika chonchicha kuti awasati boy awa because yeka waswesereka kwekwerere because amazaona ngati kuti njinga ija kaya sakuuziwa kuti ni machine amene aja kuti amaina ukhali malamulo ake amaipanga zinthu zokuti munthu ozindikira amene timayenda pansewu they cannot be doing that. Pamsewu pali malamulo ake wayana timayima kumbuyo kwanzako sitimachita ndateki kudusa kumanzere kudusa kumanja wina kudusa kumanja wina kudusa kumanzere kuti akuluakulu tupanga chani akuluakulu. Chabwino wanda pano Alex Zimba komanso Christopher Kuyeli afika nda pasemoni ndi ambendi Christopher Kuyeli muli palaini mukutha kundimva mwadzuka bwanji? Ayi ndadzuka bwino kaino. Ayi tadzukanso bwino Kuyeli. Koma ndingokonza dzinalo kuti ine ndi Christopher Madalitso Kuyera. Oh Kuyera. Chabwino. Osati Kuyeriya. Oh solo apa ndikuti kusade ayi koma Kuyera. Koma Kuyera. Chabwino ayi tathokoza kwambiri Christopher Kuyera ndipo ndipereke somoni kwa Alex Zimba. Sizina ndilomwe la Zimba. Makoza titu zina ndilomwe bwana Chunga. Chabwino senior superintendent. Ifetu kuno tadzuka bwino mosataya nthawi timanena pano kuti atachitika mwayi lero tindi mabig okhaokha kodi nkhani imeneyi chikuchitika kwenikweni nchani mwina mungotipasa a little bit of a background kuti kodi chikuchitika ndi chani tiyambe ndi inu Christopher Kuyera. Zikomo kwambiri kuti mwatipatsa danga kuti tilankhule pa zomwe zikuchitika nthawi inoyo. Poyamba ndene kuti road traffic ndi bungwe lomwe linakhazikitsidwa ndi boma ndi nthambi yomwe imagwira ntchito pansi pa unduna wa zamtengatenga ndi mtokoma ndi ntchito koma ntchito yathu ifeyo ndiyang'anira zapansewu ndondomeko zabwino zapansewu ndipo timagwira ntchito molingana ndi malamulo amene ali mu Road Traffic Act ya 1997 komanso amene anatanthauzidwa bwino mu regulation ya 2000. Ndiye ntchito yomwe tikugwirayi tikungogwira malingana ndi malamulo athu amene alipo kale sikuti kapena kuti pali china chake cha nyowani ayi koma kuti tikugwira ntchitoyi malingana ndi malamulo amene alipo chifukwa tinaona kuti pasewupa sipakukhala bwino. Malamulo athu amanenesa mu section 11 subsection 2 ya Road Traffic Act 1997 kuti aliyense amene watenga galimoto pansewu iye nakhala kuti yapangidwa register bwino komanso ma regulations za 2000 regulation 5 subsection 1 and 2 imanenera kuti galimoto iliyonse ikamangidwa register ikhale ndi nambala komanso nambalayo ikhale kuti izioneka bwino. Ndiye mukudziwa mu mayambiriro kwa December aku OPC analemba statement a chief secretary kunena kuti pasapezeke galimoto pansewu yomwe ilibe nambala ndipo anatitana ndi apolisi ndikukatipatsa mangolomera kuti pitani pansewu. Ndiye ife tingonena kuti panopo tikungogwira ntchito yomwe inalipo kale m'malamulo kuti pansewupa pakhale bwino pakhalenso sanity komanso kuonjezerapo anzathu anjinga za moto njinga ya moto so ima chidwa define ngakutika chichewa chake kuti ndi galimoto koma yoyenda pa matayala awiri ndi ma controls ake amene madziwacha. Njinga ya moto iyi mu regulation mu act ya 1997 section 109 imafotokozera bwino kuti njinga ya moto iyenera kutsatira malamulo ati kuti ipezeke ili pansewu. Ndipo malamulo amanenera ati kuti oyendetsa njinga ya moto iyenera kukhala kuti ikhalenso registered komanso ikhale ndi nambala. Komanso ikakhala ndi nambala ikamayenda pansewu oyendetsa uja ayenera kukhala ndi license. Komanso sikhala ndi license ndikuti akhale uja kuti akudziwa bwino kuyendetsa njingayo pansewu aziwe malamulo.
komanso akamayenda asatenge anthu ambiri. Malamulo amanena kuyendetsa njinga atenge munthu mmodzi. Komanso akamayenda pa njinga paja akhale atavala zozitetezera komanso zowala bwino kuti azidziwika mosavuta. Kuonjezapo akhale ndi blue light kuti aziwala chifukwa nthawi zina samaoneka. Ndiye izizi ndizokuti zilikale m'malamulo. Komano tikuona kuti pakuvuta pa ground anthu ambiri sakutsatira zomwe zilikale m'malamulo. Pamene anatipatsa mphamvu kuti tiyende pansewu tigwire ntchitoyi koma zinthu zokuti zilikale m'malamulo. Pamenepo akuyera mwafotokoza pepani ningokudulani pamenepo mwafotokoza bwino kuti anakupasani mphamvu koma zinthu zozilikale m'malamulo. Kodi mukamati anakupasani mphamvu kapena malongolomera, malamulo paokha si mphamvu kale, si mangolomera okwanira kuti mugwire ntchito? Amayenera kuti ena achite kubwera kuzanena kuti amangolomera awa akuyera kugwirani ntchito. Ayi tinene kuti malamulo alipo kale, ndipo malamulo amanenera kuti palibe amene ali kumwamba pa lamulo. Ndi chifukwa chake mukuona kuti kunsewuku ntchito yetu kugwira mosayang'ana nkhope, ndipo aliyense amene walakwira lamulolo tikupezeka kuti lamulo lonse lamumanga lamutsutsa. Chabwino ndikudziwa kuti mwayankha mwachikulu pamenepo ifika funso langa lina linalionena kuti tanga chimavuta nchiyani kumbuyoko kuti lamulolo ngati nalipo kale lisagwire ntchito. Koma kwambiri mwina ndifunse kunena kuti so far pamene mwayamba kampeni imeneyi ndi magalimoto angati kapena njinga zingati zimene mwapanga impound zimene mwazigwira? Do you have the numbers ready? Ma statistics walivo. Koma kuti mwina anjinga za moto ndiye ndikonza kunama chifukwa sinalandire kwa yangu yambika kumene. Chabwino. Komano ya magalimoto mwina mungo ndidikira pang'ono ndikupatsani ma statistics ake kuti zili motani pakadali panopo. Chabwino. Ayi. Ma statistics alipo kudzafika mpaka na pa 27. Chabwino. Ayi mwayamba bwino zonse kwambiri akuyera mukhale pomwepo. Tipite kwa Alex Zimba ku Malawi Police Service kuti inuyo ku mbali yanu timaona kuti mmakumananso nanunso ndi mavuto osiyanasiyana mukafuna kugwira ntchito imeneyi. Mwina tiyambe kuti muthandize kuchita appreciate ma challenges amene muli nawo tisanapite kwinaku. Nangasi tinapempha akuyera kuti atipase background, ayika background iyo ya exercise iyo. Koma inuyo ma challenges amene mmakumana nawo mwinanso nthawi zina ife sitimadziwa, and because we kunakaso a heightened risk of road accidents. Now you can see from 2019 to date njinga za moto zimene zapangidwa involve ma road accidents zafika nditu kwa an alarming rate. Kuti muone mu 2025 annual accident report mutakuona kuti njinga za moto zikupanga rank second among motor vehicle categories zimene zapangidwa most involved mu road accidents. There are almost 162 motorcycle riders amene anatamira mu 2025. Tabeleza niso na pamene 162? 162. Yes. Motorcycle riders amene anatamira kwa msewu mchaka cha 2025. And that figure is wapanga police on number 3 among road user categories. However, this is tiwonjezereso mapil passenger amene amanyamulidwa pa njingaji. Ndiye kuti mutakuona kuti motorcycle related deaths zitapanga surpass all other categories. And this troubling possibility underscores now the urgent need for action. Mutakuona so kuti man-registered motor vehicles and motorcycles zina zimapanga operate zopanga register kumene mwina kuma zimapanga so number agent kumatani kumachotsa pena so zimapanga poses a serious security risk to society. Magamo ena amene amachotsa manamba kapena njinga zina zimene zikuenda zopanda manamba ena kumatha kumazigwisa ntchito in carrying out some criminal activities.
and ena magari mutamena kwenda opanda manamba kapena njinga zimene zikuenda zopanda manamba zosapanga register zikapanga ngozi ena kumatawa and you can't even trace them short njinga zawo kapena magari motawo akuenda opanda manamba kapena they are not registered. And this is reflected rise in figures are hit and run road accidents. The minute is not going to increase from 107 cases in 2024 to 119 cases in 2025. Munafusa kuti kuti ma challenges anje amene tikumakuma nawo pamsingo kuti amapanga enforce malamulo athu apa msingo. Anjinga zamoto ambiri mene mafotokoza ndinamba mene mafotokoza kwa ambiri kuja kuti anjinga zamoto ambiri akumaenda opanda zipewa papa pa zipewa zimene zololedwa kuti munthu apale akhauti pa njinga ya mufa. Koma unfortunately kuti muone ena zipewa zimene akumavala zipewa zija zimene amavala mene anthu ena amene amagwira ntchito m'migodi zimene zoti munthu sizingamuthandize maybe in case of an accident. Nthawi zinaso tikamagwira ntchito anjinga ya moto mukawayimika safuna kuyima. And I can tell you kuti pali maofisa athu angapo amene awombedwapo ndi njinga za moto nyika za moto nthawi imene amagwira ntchito kumene ati kwa imika anthu ndikugwira ntchito ya traffic imene amene kugwira masiku onse. Munafusaso bwana Kuyeri kuti kodi operation imene imachitika joint operation imene imachitika imene yatha dzulo wagwidwa magamoto angati kapena njinga zingati? Yes. Yeah, so far magamoto amene agwidwa paliza ndichitika zikwana 521 kutoka pa 21 January kufika dzulo pa 27 January. Within 6 days, within a week. Yes. Chabwino mwambeka mwina mwaima pomwepo ndikuona kuti atolankhani athu akutumiza mautenga kula Malawi afuna kuti ayankhule basi ndiye posera pamwe patikhala tikualowesa atolankhaniwa koma asanalowe ndifunanso kuti ndiyankhule ndi Wanda kuti comment yako ndiyotani, very quick comment pa zimene akuluakulu awiriwa ayankhula. Wayana ine siningadabwe kunena zoona kuti kuli chisawawa chimene chocho chifukwa pongoona ndi diso timaona kuti kodi za njinga zokhala bwanji. Pamene you could see mwina galimoto zikuyimisidwa upeza kuti apolisi apamsewu ayima pompo akuyimisa ndithu galimoto ina imene ilibe zoziyenereza koma wanjinga kubwera pompo mwina wanyamula anthu folo akudusa alibe nambala sanavale zipewa, so zimene zizi zimakhala zopereka nkhawa. So kuamva Zimba akunena kuti masiku 6 agwira ndithu galimoto ndi njinga zoposa 500 chakuti it just shows you kuti zonsezo ndi ngozi amati an accident waiting to happen. Yes. Can you imagine kuti muchaka cha 2025 chokha taluza anthu 165. I don't know kuti pamene pakuphatikiza ndi passengers omwe kapena mangu kamba za riders chifana mva kuna kuti motorcycle riders, so I don't know whether that include passengers, but in any case these are alarming numbers for moyo mozi wayana kuulusa is one too many. Now to imagine kuti zimene zimachitika chifukwa chokuti mwina siti kusatira dongosolo ndikumapitiriza be mapanga zimene zizi sinimaziwa kuti madikira kuti chizachitike chani kuti should be a wake up call. So for DRTSS ni Malawi Police Services kubwera pamodzi nkufuna kupanga operation imene iyi I think italimbikise kuti tatiye nditikonze akambapo china chochitisa chomvesa chisono kuti anthu akuvala zipewa kuti zamu mgodi you know, ma safety helmets instead of ma crash helmets just shows you kuti anthu fe sitima labada kanga tukumpusisa wa polisi mozi kakhangali moto kuti I fail to understand. Do you want the police to tell you to wear a seat belt? Achunga ziti misa ino ndine kuzani to wear a seat belt for whose benefit? Ukachitika ngozi umatulukira pa window ndiweyo, not the police officer. Sakwena kukakamiza ngati kuti ndiwe mwana like you do not understand why you have to do it. So but zinthu zina zake you literally don't understand.
baffles everyone else. So like this baffles me. Ai wafotokoza bwino ndithu kuti nthawi zina timakhala ngati kuti moyo apolisi ndamene ndi ntchito yonena kuti azitisamalira kuyiwala kuti ndi moyo wathu. Mwinanso asana lowe Daniel Zimba, Betha Banda komanso Nelson Gonjani pali nkhani ya ndale imene mwina iwo sangathe kuyiyankha kwambiri chifukwa iwo watu ndi ma civil servants ndemo kudziwa imene zimakhalira kuno Malawi, koma anakambapo zonena kuti no one is above the law. Panopota pesidwa mangolomera mwina iwe umasatira bwino za nkhani za ndale. Umaona kuti kuopsa kwake kumakhala kotani kapena kuti ndalezi zimapanga play role yotani pa kagwidwe ntchito kwa anzathuwa aku road traffic komanso awa police pa nkhani imeneyi. Koma mwina osanayankhe ndaona pa Betha Banda kunchewu kuti ali ready. Betha, ukundimva? Betha Banda, Betha ukundimva? Ai kukhala ngati kuti nambalayo ngolemba apa kuti kumakhala ngati akugwisa ntchito nambala ina. Tatifuna kuzera wanda nkhani imene tisanabwererenso kwa akuluakulu athu akuyera komanso azimba. Nkhani ya ndale ndiyovuta kwambiri, andi anthu andale amayuza mphamvu zawo za ndale kuopseza ma officers, kuopseza ndi tumbali zonse ndekuti ku DRTSS komanso Malawi Police Service. And this is the reason they have the power to punish anthu amene akuchita bwino. Takhati ukamba sometimes kuti ma systems athuwa sometimes they punish munthu amene akuchita bwino. Yokuzopita pansewu paja kuti ndikagwire ntchito malingana ndi malamulo anga, koma kwakomana ndi zokhoma chifukwa choti ugwira mwana wa bwana, ugwira kaya mkazi wa bwana, ugwira bwana amene amayimba anthu mafoni pamene paja tampasa amene ndiyankhule naye kumopseza officer uja kumpanga transfer kwamponya ku Guantanamo Bay kwina kwake mphevu zikamuluma ndi anthu akaona chonchi jama opa kuti so manamba makapu magalimoto ambiri amene amayenda opanda nambala amakhala kuti anthu ake mwina ambiriwa they are politically connected. So either they are politicians iwo kapena politically connected ndi amakhala ni mphamvu zopseza ma officers acha, and you feel sorry for them because at the end of the day nawso ni ntchito amafuna kuyiteteza ntchito yawo ija. Na ukuku njingaku ndikuna ukhachisawawa chokuti I think itina kukhwefula lamulo ndi pano pati kufuna kuti tibwezere semene anenera akuyera kuyambirira konkuja kuti malamulo oti alipo kale panopa angochita enforce chifukwa ntchito za ma offices awira wawa ndi enforcement of those regulations. So panopa they are enforcing, tiyeni tichite comply. Osati ine ndo MDF akakufusa driving license yako ili kuti uyamba kutchula nyota zako, just show the license. Just show your license. Yes, exactly. If you don't have a license, it doesn't matter who you are, you're not allowed to drive. If your car is not registered, it doesn't matter who you are, it's not supposed to be on the road. So sometimes pama ukhala kulira na ntima beba chapa sizabwino chabwino tifunse akuyera komanso azimba mwina tiyambenda akuyera kuti kodi anthu amene apezeka wolakwa zilango zake zikhala zotani. Tiyambenda akuyera. Poyamba ndene kuti munthu amene wapezeka kuti walakwa choyamba timamufotokozera kulakwa kwake ndikuitenga galimoto ndikupita nayo ku office kwathu. Akafika ku office kuja amalipira mafaini amene ali stipulated mu malamulo. Pakadali panopo ngati munthu agwiritsa ntchito galimoto yosapanga register amayenera kulipira ndalama yokwana 20,000 kwacha. Komanso ngati munthu agwiritsa ntchito galimoto mwina yopanda CWF ndilo amene alibe CWF ndikuti ayeneranso kulipiranso 30,000 kwacha ina. Akakanika kupanga display manambala malamulo amanena kuti alipire 5,000 kwacha. Komanso ngati wakanika kungopanga display nambala amayeneranso kulipira 20,000 kwacha ina. Ndiye ndi mafaini amene munthu amayenera kuti alipire. Ndipo akalipira mafaini amenewa amayenera kuti akonze zoyenera zonse zija, aipange register galimoto, ngati yopanga register ayikire manambala, ikhale certified fit,
kenako pamene timamulula mkudza kutenga galimoto yake ndikumapita nayo. Zikomo kwambiri. Ayi chabwino. Tipite kwa Betha Banda kuncheu. Betha, ukundimva? Ndikumva. Chabwino, mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kani umene mwadzuka bwanji? Tadzuka so bwino. Ncheu wake uti? Samangoti tu kuncheu. Itaku half London ncheu opita kwa Kamsebuzi. Oh, half London? Chabwino. I think tipangeza full London next week. Koma tacheza nda Malawi mosunga nthawi pa nkhani imeneyi. Chabwino kadakali pano ndili ndi Malawi mmodzi amene akufuna apereke maganizo ake. Chabwino tangoruzani kuyambirira zina langa kuti nkhani imwe ndi yamutani. Dzina langa ndine Chisangalalo Jo. Ineyo nkhani imeneyi ndayilandira bwino kwambiri. Chifukwa chonena kuti anjingawa nthawi zina zimakhala zonena kuti akamayenda amayenda mahelmet alibe, makhotedwe sakudziwa kuti tikhoza kukhota bwanji, mayendedwe yawo maovateki yawo osalongosoka. Ndiye ndi zinthu zonena kuti ngozi pansewu zikuchuluka kwambiri. Ndipo ndi zinthu zonena kuti timafuna titapempha ndithu kuti alodi traffic yo ataphunzitsa amenewa mmene angayendere pansewu, chifukwa nthawi zambiri amayenda zokuti njingayo angophunzitsana pa khomo. Chabwino ndimanga yanu kwa eni njinga komanso apolisi kayirati. Neyo kwa apolisi konfuna ningopempha kuti anyamata amenewa adzitenga pang'ono kwa trena ola amakhala ndi akuluakulu awo m'malankimu awaphunzitsa amenewa kuti athaso kuwaphunzitsa anzawo kayendedwe kapansewu kabwino. Chifukwa ngozi zizi kuchitika kwambiri chifukwa anthu akupanga zinthuzo asakuzidziwa. Chabwino nanga wakwera njinga mukuona ngati kuti atenge udindo tani kuti wangozi. Pa ifeyo anthu okwera njinga tikuyenera kuti nthawi imene tikukwera njinga tionetsetse kunena kuti mahelmet anjingawo ali nawo, komanso ngati tikuona kuti mayendedwe ake sakuyenda bwino tikuyenera timudzudzule popezabe mayendedwe amene tikuyenda masiku ano achifupi njinga zapansewu. Chabwino dzina lija komanso mungotiuza kuti maganizano ndotani nkhani yokhudzana ndi apolisi kulanda njinga zomwe sizidalembetsedwe ngakhalenso galimoto. Dzina ndi Chikondi. Maganizo anga pa nkhani imeneyi ndonena kuti apolisi ntchito yakwenera kuyambira potsatira ndondomeko komanso malamulo apansewu. Udindo okwera njinga atenga udindo otani? Okwera njinga ndofunga kuti ifeyo ngati okwera njinga tiziyang'anisisa ndithu tinyike imene tikukwerayo ikhale noti ndizo sizoyenerera. Makamaka mahelmet komanso ziyang'ana munthuyo kuna kuti sanamwemowa. Chifukwa zinthu ngati zimenezi zimene zimapangisa ngozi pansewu. Chabwino wayana mmene ndachezera nda Malawi kuno kunchewu. Ayi, zomwe kwambiri Betha Banda ukhale ndi tsiku lopambana. Ndipo kuchokera kunchewu tipita straight ku Kasungu. Nelson Gonjani, wadzuka bwanji Nelson? Ndadzuka bwino Kayolana chunga komanso Wonder mwadzuka bwanji. Program yale ukhala ngati hot talent yonjo. Iwe samala. Tukupasa helmet. Ndiye tatifotokozera tacheza nda Malawi mwansanga nkhani imeneyi kuti Malawi kumeneko ukasunga kuti bwanji. Yeah, zona ndi Malawi modzi mosunga nthawi ndiye ndiseri kuyankhula kwa kumava kumano kuti waisatira machidi kwambiri nkhani imeneyi ndiye ndimpasa mpata kuti fotokoze ndi manga zake zimene akunena kuti zinthu zikhalire pa ground. Kuchamba mkulu kuti dzina langa ine ndi Rumbani Chavula. Pali ndondomeko imene boma likufunanso kukhazikitsa kamene kuti kukhwimitsa malamulo nkhani ya galimoto komanso njinga za moto. Kani imene itayilandira bwino kwambiri ndipo tikudabwa kuti kodi amachedi esaka ndipo anthuwa amawanyengerera chani. Tsono tizoona kuti amagalimoto akusatira malamulo pamene anjinga akusatira zimene anzathu andale akufuna. Nkhani iyi inayamba pakanthawi kuti anjinga komere anjinga zivala zipewa anjinga khali ndizo zitetezera komano kumapezeka kuti ayimisakaye akati ayimisakaye zimakhala zachoka kwa andale koma amene akumalirawo
ndomwewo amakhala anjingawo ndi amene akukwezedwa moti apapa ndipo zisayimisidwenso ndipo andalewa asalowererenso amene akukwera njinga aonesese kuti pa njingapo pali helmet, njingayo ili registered. Komanso anjingawo asatire because nkhani sikuteteza boma, ikuteteza anthuwo amene akupanga operate njingazo ndi mapassengers awo ndi akuyenera asatire. Ndipo zofunika kwambiri kuti apolisi akhwimise ndithu osazidikiraso kuti ayi andale awo zazochita ayi ndithu chakosa kwambiri mufanku nthawi yano ayi ndibwerere branch ya kuti munamupitirize ndi anzanga ena mabomu osiyanasiyana kubwera ku Masungu Nelson Agonjani ndiyolanga Agonjani mukhale ndi siku lopambana zomwe kwambiri. Daniel Zimba uli pa line. Wayana ndikukumvani pano ndili kulimbi makamaka nsewolowera chakutsolo kumidima uko. Chabwino usakhale kuti uli pa njingaso yakabaza kwene. Ayi ndili pambali. Chabwino tacheza ndi Malawi. Apapa ndili ndi munthu mmodzi amene ali ndi chidi kuti aperekenso ndemanga zake pano mwina tingomvera limodzi. Bwana wanga dzina ndani? Dzina Solomon Kingston. Bwana Solomon, nkhani ili pano ndionera kuti nkhambi ya road traffic ikufuna kunena kuti mwina iyambe kugwira ndi kulanda njinga zimene zosalembeseka mukaundula kuti mwina ngozi pa msewu zichepe. Ino nkhani imene mukuyendera bwanji? Okay, nkhani imene itu mwina chilungamo nkhani yendi yabu. Potengera njinga imene amayendera musomwe angoyenda mopanda ndondomeko. Malonso mai maso masejiso malonga limpetete mwansemo ndizo zosatani zosayenera komanso njinga ndimene akuendera pano pangoziso zimakangatizo kumagulu kangozi yendera basi adapanga dongosolo ngati imene kuti anjinga uzakhale ni malaisensi kuna ngati kuti muna ngoziso mwina siposa kuchepa mkitosana nanga mwina malangizo anu ndiotani kwa anthu oyendetsa njinga komanso kwa apolisi pamene akufuna kupanga zimenezi? Okay, malangizo ayeneyo tinase kufotokoza zambiri sa koma potengera na kuti apolisi ndiona kuti ntchito akangoigwira mwandundumo kumene mukufunikire kusana kuti mwina anthu aziyakanga tino kubwera ngati moopseza chani kumbusatani zosayenera kumagwira ntchito monga malamulo amene akufuna kufotokozera. Chabwino ndathokoza kwambiri bwana. Dzina lijanso? Solomon Kingston. Chabwino vayana mmene modi mmene amene ndacheza nawo anthu ena mwina chimwe cha mabusiness ndinathe kuyankhula nawo koma ndimene tachitira kuno kulimbe mumzinda wa Blantyre. Ayi zomwe kwambiri Daniel Zimba ukhale ndi siku lopambana. Ndathokoza kwambiri ntchito yabwino. Ndipite kwa Alex Zimba amene ndi senior superintendent ku Malawi Police Services ndipo ndi deputy director ku nkhani ya road traffic. Azimba mwamva amene anthu ayankhulira mukuona kuti mukasanthula amene anthu ayankhuliramo mukuona ngati kuti anthu ntchito imene mukugwirayi agwira ndira motani? Tathokoza Mr. Chunga. Zikuonetsa kuti anthu ntchito imene tikuyigwirayi ayilanda anthu ndi manja awiri. Ponso izizi kuti pasafeyo mangolomera kuti pamene talikiza tipitirize pamuna ntchito iyi yoti tangoyamba nthawi ya joint enforcement ndi ntchito yoti takhala tikuyigwira mwina chabe kuti panali limited publicity koma ntchito yoti timayigwira tikuyigwira ndipo tipitiriza kuyigwira kuyika mtsogolo kuti tionesese kuti anthu ali otetezedwa pa msewu. Ndi china chimene angadziwa anjinga choti iwo anjinga za moto ndi anzathu amene amayendetsa magalimoto anthu awiriwa they are subjected to the same legal requirements under the Road Traffic Act. So ife tionesesa ndithu kuti malamulo akutsatidwa ya njinga za moto chimodzimodzinso ndi amene akuyendetsa magalimoto. Bwana Zimba mwina ndimati tifusefuso timakambapo apa kuti mwina ni nkhani yovuta kuti mupange komenti. Alipo wena mwina amene mukuvutisana nawo be kufika pansi kuti mugwire galimoto zawo chifukwa zibe nambala komanso anjingawa ndithu kukaniza
kuti mwina mwake muthopezerapo mwayapa kuti tilankhule makata nenapo amene timati ma politically connected individuals. I don't know kuti mungayankhe bwanji popanda kuti tikuotcheni manja komano ndi vuto isate problem kunseuko. Tikatenga pa enforcement measures tagwira kuyambira pa 21 kufika pa 27 sitina kumandi makesi ngati amene chira tutaigwira nditumo mosavuta palibe amene anatipatsa vuto nthawi timagwira ntchito imene 21 kufika tsiku la dzulo. Chabwino kwa bwana Kuyera, panali chikonzero chokuti anjingawa amayenera kuti aphunzire kuyendesa njinga pa mtengo wa 150,000 ngati nsakulakwa, nde padali kukambirana ndi ophunzitsa kuyendesa njingazi kuti asise mtengo ufike pa 40,000, koma zikumvekabe kuti oyendesa njingawo sakupita kukapangabe maphunziro amene wakuti adziwe kuti ayendese njinga. Tipange bwanji ndithu kuti adziwe kuti and that window imene munapempha kuti ichoke pa 150 ifike pa 40,000 kuchokera ku boma usati I think ku directorate one zithaliti komanso what will happen after that? Zikomo kwambiri mwachidule ndikane kuti pali ma initiative ambiri amene kuboma kwachitika kwathandizira akabanza kuti apange register komanso akhale licensed. Mwachitsanzo kuombola njinga kunatsika kuchokera pa 400 500,000 panopo njinga zambiri kuombola ndi just above 50,000 kwacha. Kumbali ya driver's license momanenera kuti aphunzire mpaka na pezi license inali mbuyomo 120,000 140, koma panopo ndi 40,000 kwacha yoka. Komano nganenso kuti ma awareness campaigns wafotokozera anzathuwa zasonsenzi nzokuti zinachitika mogwirizana ndi bungwe lawo la makokasa lomwe limakhala ngati lowayang'anira onsewa anjinga za moto lomwe likugwiranso ntchito yotamandika kwambiri ndi ife. Ndiye kumwachidule ndinkana kuti mwina anzathuwa conducive environment kapena kuti kufewa isa malamulo kapena zochitika takuchita kokwanira. Ndi chifukwa chake panopo notalowa pansewu mogwirizana ndi amakokasa komanso apolisi ndi falo traffic kuti tsopano amene asakupanga register njingazi ndiye ndiokanika yekha, amene asakupeza riders license ndiye ndiokanika yekha. Ndi chifukwa chake panopo tangolowa pansewu kuti tsopano tikonze kuti mwina pansewu pakhale no sanity. Mangwadi ya mitengo ndikane kuti ipitirirabe momwe ililimu kuti ndalama yake ndiyo mweyo basi kuti application ndamene yambiri 40,000 kwacha yomweyo tiyathandizira kuyambira kumayambiriro mpaka nakuti apeze driver's license. Kuyera, muli ndi page ya Directorate of Road Traffic and Safety Services pa Facebook imene I must say kuti imapereka chikoka ndithu kwa anthu ambiri amene simukuidziwa muthaupita ukaona ndithu pa Facebook upo amene whoever you have employed kuti azichita ntchito imeneyo amalemba timopasa chidwi. Apa analemba ndi 12 hours ago kuti kumayenda tumosamala kumeneko tatulukatu night enforcement underway ngati watapidwa kale I'm very sorry. Analemba motero iyi nazulo akuti that's 19 hours ago akuti lero tikupanga za njinga za moto zosalembesa tapekulako zina muliendamu ndiye tabweratu uzaipange register tabweratu uzaipange register njinga yako kwa onse amene alibe kapena anataya mapepala a njinga zawo ziwani kuti mukhonzanso kubwera kuzalembesa njinga zanu mwandondomeko pokhapokha mutabwera ndi national ID kapena chipepala chaunzika cha NRB chija amangoimvera fungo lero wakumana nayo pepa muna just out of interest out of interest mangofuna nditu kuti tingomva kuti pamene pa munaganiza motani chifukwa ena manena kuti tikamatibizana message kuti wanda samala ali parayozi hotelo mwina nzindu zona tena maona ngati ndi zola kuisa koma pa muchilonena kuti tatuluka samala tukakutapa tatifotokozerani. We just want to appreciate your creativity around this.
ya zikomo kwambiri cholinga chathu kujatanenera iti siti kuti tikufuna tizigwira anthu yani ife cholinga chathu chenicheni ndichokuti anthu atsatire malamulo kapena kuti compliance ndiye chomwe chikuchitika pa Facebook pathu paja tikuwafotokozera anthu cholinga nchokuti anthu sikuti tifuna tikagwire yayi komano angodziwa zomwe zikuchitika kuti akateno athamange mwansanga azakonze ndondomeko road traffic kuti adziwe kuti tsopano tili pa ground ndipo tili serious ndiye cholinga chake chenicheni komanso tikufuna kuti tigwiritse ntchito Facebook page yomweyo kuwaphunzitsira anthu momwe angapezere zinthu zina zosiyana za road traffic chifukwa nthawi zambiri mwina kuziponya mwina akaya ndi malo ena ndi ena amakhala wovuta koma pajapo tiwatipolova zambiri nditatengera advantage imene yekuti tifotokozere zambiri zokhuzana na road traffic kaya munthu mwanga pezere driver's license mwanga achite register njinga ya moto monga akapange register kahaya monga angaendere pa majabole ena alipowa tikufuna kuti igwiritse ntchito Facebook account ija pa zambiri zokuti tifalitse uthenga makamaka wa safety komanso wa information pa ma services athu amene amachitika ku road traffic cholinga chenicheni ndichokuti anthu adziwe ndiye anthu apange comply kuti mwina ngozi komanso ndi umbanda omwe machitika ndi galimoto njinga za moto zosapanga register uthe ndikuyimisane kaye pomwepo akuyera mafotokoza bwino ndithu Betha Banda ali ndi Wakabaza ndiye ndifuna tibwererenso timve directly from Wakabaza operator Betha Banda. Ndi Wakabaza mmodzi yemwe akufunanso kuti apereke maganizo ake pa nkhani ngati imeneyi sangoti kumbutsaniso dzina lija komanso kuti maganizo anu pa nkhani imeneyi ndotani. Ine ndi Joel Lekera kuchokera ku Nchewu. Maganizo anga pa nkhani imeneyi yoti traffic azamba kulanda njinga pakali pano ndiona sizoyenera chifukwa chakuti mamizimu tifemo ngati Wakabaza tupanga business movutikira drama timepeza movutikira komanso panopo drama kumbali business ikuvuta kwambiri panopo ndiye ndimaona ngati kuti padakhala kuti perekede nthawi period ndicho kuti tikhati konzekera mwene kuti ena pa register njinga zija koma kungoti lero ndile tamanga apo traffic atamange kuzalanda njinga nona ngati sizoona kwaje kuti zimene zikuthandizaso kwambiri ifeyo ngati midzi mabanja athu mwene kuti ayende ndiye kungoti amungopanga zimene zija ndipo pakhala mavuto ambiri pansepo pakhala mavuto ambiri m'midziko anthu kukhala kuba mapolisi kundende anthu aladzaza chifukwa choti Wakabaza akuthandiza kwambiri kuchepetsa umbava kapena umbanda kabwino wayana ndi mmene alongosolera mwina asanachoke kodi nthawi sikumbuyo sona apasaso nthawi zingoonjezera kuonjezera kuti kunena kuonjezedwa chifukwa chakuti chuma chikuvuta kwambiri pano business ikuvuta ndeti mwana ngati adakatipatsa nthawi komanso kungotibwera lero ndilo kuti basi mawa tikuyamba kulanda njinga mwakuti ndiona ngati sizoyenera anena kuyenda m'malanki kunena sokaphunzireni inuyo munaphunzira kuyendesa njinga kwambiri muli ndi license ndipano dakalibe koma njinga ena anapanga clear nde kuti inuyo simukuloledwa kumayenda pa msewu bwana chifukwa mulibe license number 1 njinga yanuyo ili registered ili ndi nambala atina kupanga clear kuja nokwemara ndiye kuti munangopereka duty kupanga clear koma si muli registered so inuyo bwana muli pa chiopsezo mutha kupha Malawi zimene muchita pamene poposo koma inu mungosamala kuti mufuna kudya ngakhale mutapha munthu tizipanga choncho Malawi anyway tasire mwina polisi yankhulepo tisalowere ntchito yaini yakawayana. Ndikuthokoza kwambiri Betha Banda kuti wacheza ndi kumeneko ndi munthu oti kupanga business Wakabaza kwa ndikukhulupirira kuti uthenga umene tawapasawa aumva ndithu ndipo augwiritsa ntchito nthawi zina tiziyang'ana za moyo wa anthu osangokuyang'ana za makobiri ukhale ndi tsiku lopambana Betha. Timalize programu yathu iyi ndi anzathu kulakula metena waitana kuyambira ndithu ndi Zimba I think mina tiyambe ndi akuyera tiyambe ndi inu tatiyankhulani tisanamalize ndi Zimba mawano omaliza ndi chani kwa mtundu wa Malawi. Mwachidule ndithokoze kuti munatiyitana kuti tikhalepo pa programu iyi ntchito yayi ndi yayikulu chosangalatsa nchokuti bungwe lawo la njinga za moto tagwirana nawo manja kuti tithandizane kuti njinga za motowa akhale registered kuya nawo ntchito bwino komanso tayamikira anzathu aku polisi exercise iyi yayambika bwino tigwirana bwino manja tikhulupirira kuti zonse zali zapitirira chonchi
pa ground pakakhala bwino. Komanso chosangalatsa nchokuti aliyense amene tikumpeza kuti wapalamula palibe kuyang'ana nkhope yayi. Wina aliyense ngati walakwa lamulo likugwira ntchito. Mawu amene ndinene ndokuti kwa Kabanza sikuti Kabanza athe yayi. Kwa Kabanza akumathandizabe ndithu transport ya msanga. Komanso kumamiti komwe galimoto sikufika Kabanza amatha kufika. Komanso wathandiza kulemba anthu ntchito ndithu. Ndipo mwachidule akuthandiza ku chuma cha dziko. Komano chomwe tikufuna ku road traffic komanso dziko lonse lokuti agwire ntchito mokuti iwowo environment yawo atetezenso anthu ena. Chifukwa akapanga ngozi si okhawa amene amakhala kuti ali affected. Even amene apanga nawo ngozi amakhala affected. Mapassenger ndi amene agalimoto amakhala affected. Ndiye timafuna kuti chonde Akabanza tiyeni comply. Komanso ena onse amagalimoto tiyeni titsatire malamulo. Chifukwa ntchito iyi sikuti yasiya tangoyamba kuteroko. Tizipezeka pekusewu. Zikomo kwambiri. Tithokoza kwambiri ya Christopher Kuyera kumeneko ku road traffic. Sono tipite kwa Alex Zimba ku area 30 seconds. Mawano kwa Malawi omaliza ngota ni programu hii. Ya ineso ndithokoze kuti munalita na pa program imene inaliyo funikira kwambiri. Komanso ndadziwitsa Malawi kuti dindo oonetsetsa kuti anthu ndotetezedwa pa msewu. Umenewu ndi udindo wa wina aliyense. Tiye tithandizane kuti tiyesese kuchepetsa imfa zimene zikudza chifukwa cha ngozi za pa msewu. Komanso ndinenenso kuti ma awareness programs apitirira ndithu kuti tithe kuwadziwitsa anjinga zimene zizofunikira kuchita akamayenda pa msewu. Ma operations athu nawonso akupitirira ndiponso apitirira tsiku ndi tsiku. Ndicho linga choti tionetse kuti malamulo apa msewu akutsatidwa. Zikomo kwambiri Zimba pamene panso nde pansirizo wa programu yathuyi koma ndimalize nde Wanda Msisi amenenso ali mkonzi wa programu ya lero. Wanda mawako omaliza. Pabwera nkhani inayo ipasa chidwi koma nthawi yatithera akuti zipewa anthu akudandaula kuti chipewa amabwerekana ambiri kuti chimene chisi chingakhale ndi vuto lina lake. So maybe we can come back wayana siku lina kusakamba kuti chipewa kuti chimene chitizichichita hando bwanji kuti amasinthana anthu mitumu makazi ndozosiyana zipere kanjani. So I think koma moyo pasogolo chitsanzo chimene ndikozopereka ndi permission ya Jonah atachita ngozi ya njinga chinamuteteza chipewa akanakhala usadavale chipewa sizinakatha bwino. So tisadandaule kuti chipewacho chikununkha thukuta koma chititeteza mutu wathuwo mutu sunjanja ngati mpira pa msewu. Nimalizire pamenepo wayana ndi mawu amenewo wotikumbusa kuti ndi chipewa mutu sunjanja ngati mpira pa msewu. Nditafikanso pa series wa programu yathu ya kulinji lero pa 28 January 2026 mpaka na Lolemba pamene zabwereso ndi programu ina ya kulinji lero anachunga ndikuti mukhale ndi siku lopambana. Ndapita mwerananga kwanu kulinji kodi kuboma kuseri house kulinji nanga otuta mwadzuka bwanji Nagata ziredio kuburiyani Kulinji Tikudalira inu Kulinji Amalawi kulinji inu Kulinji Kumabenya kumabetsera kuti kulinji Lakaya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akoti ya kulibaji Kudi usaruga kulilabe Nanga osolora ledesi ya odija Shirugu goshu yena maji Nanga kani zonyati sasuri jani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kudi kuboma kuseri hausi kulinji Nanga otuta mwadzuka bwanji Nagata ziredio kuburiyani Kulinji Tikudalira inu